Oke, selamat siang teman-teman semuanya. Teman-teman RC para motor Indonesia dan sekitarnya, tentunya salam sehat ya. Hari ini kita tes. Hangnya lumayan strong pole ya. Mungkin terdengar ya kalau di mikrofon. Akan coba untuk tes kali ini collab atau tidak. Mudah-mudahan dengan versi yang ketiga ini seperti biasa tidak collab dan strong. Oke, tetap stay tune. Istimewa barat. Ini kita atas play ya, di angin yang lumayan agak lumayan besar ya, seperti biasanya, tapi masih bisa terbang. Jadi ini kita tes itu biar tahu ini collab apa enggak. Ternyata enggak collab, jadi gampang. Ini tetap ini udah saya kasih berat sekitar 1,1 kilo, 1,2 sama 2 kalau salah tadi. Begitu. Ini lumayan, hanya istimewa. Baliknya kenceng.